cas xyoo no txog cuaj hli luag tej niam muab luag nkauj luag nraug khawm tsheej pab, sib puag rawv yug zoo li no xwb. Yog los kuv no, kuv mam mus xyaum ib tug nav loob los yog tias ib tug tub hu nkauj. Kuv hnov tias lawv tias tus tij laug Doo nyob tim peb tub Xav Pav Loos os txawj hu nkauj kawg. Yog lawm los yus mam mus xyaum hu nkauj. Tau lawm, mus ziag no ntag, txog cuaj hli mas yuav hu ntag thiaj li lom zem na. Hnov tias koj muaj ib tug tawm tuaj mas npawg, kuv hnov tias koj muaj ib tug tij laug mas txawj hu nkauj thiab hu nkauj tau kho siab, kuv xav tuaj kawm na. Niag zoo li koj puas txawj hu nkauj no mas. Txhob lam hais dog hais dig ho. Kuv na, yog tij laug Tsom Xyooj thiab tij laug Ntsais Vaj lawv cov kwv xwb os. Ua li no, kuv tij laug kuj ntaus tau zoo kawg thiab tiag, koj thwm los mus sim kom kuv tij laug ntaus ib teg saib puas zoo. Yog li puas yog? Zaum no mas kuv mas los mus sim ntag. Zaum no yus mas tau ua tub hu nkauj zoo ntag. Kho kom zoo nraug. Ua zoo nraug lawm, tau ntag. Mus, koj sim coj kuv mus saib. Mus li ntawd. Mus, mus. Zoo txhob, kuv txhob txhob. Nyob zoo tij laug. Ua tij laug, kuv tuaj mas kuv xav tuaj kawm hu nkauj ntawm koj, kuv hnov koj tau mas cav koj kawg. Xyaum hu twb txawj, kuv hu yog ob peb tug kawm ntawm kuv txawj heev os. Txawj heev li puas yog? Kuv tus no puas yog? Lub no mas hu mas zoo tshaj, lub no yog lub lawv hais tias tuaj saum ub hu no zoo ntag yog. Lub tsuas zoo tshwm hauv koj no. Tij laug, kuv tuaj no mas kuv xav hu txoj tias ua ib siab no, ua ib siab no los tias mob siab no. Li los puas yog zaj? Kuv mam ua koj saib puas yog zaj no. Kho tso. Xauj cov no, zoo qhov no xwb no, lub no xwb no. Yog tiag, yog, yog ntag, koj rov qab ua dua kuv mam li hu. Yog na, zaj no tu siab heev puas yog tij laug? Kuv hnov lawv hu, hu mas tau tu siab. Zaj no ntag puas yog? Yog ntag. Zaj ko kuv pom lawv tso saum YouTube mas kuj nce ntau ho kuj zoo kawg. Zaj no kuv hnov lawv tias mob siab no mas mob siab kawg. Ntau, ntau kuv hu na. Koj hu nkauj zoo dhau lawm. Zoo dhau lawm. Koj mas ib os. Kuv mas yeej ib txwm hu tau zoo os. Zoo kawg li. Koj mas tsim nyog yog kiag Ntsais Vaj nkawd tus kwv kiag ntag. Yog puas yog? Xyooj ntau. Thaum ub kuv yeej, kuv txiv thiab kuv yawg lawv yeej hu hu li no. Ib txawj li os. Ib yog, puas tag xyaum lawm tij? Tsis tag, tsis tag xyaum, cia mus kawm xwb ntag. Cia mus kawm, cia mus hu lub twg li no. Cia hu xwb ntag. Zoo kawg li os. Txawj kawg li no. Tias tsis tag xyaum no mus xwb. Yog li ces kuv hu tau zoo, zoo heev na. Ces zoo heev li tsis tag xyaum li. Mas na, koj tsum xyaum kom zoo ib yam kuv. Txawj yam kuv mus na. Kuv mus na. Kuv mus lawm. Kuv lub no kuj hu tau zoo thiab yom. Kuv xav tias nws hu nkauj zoo no, nws txuag nws hu zoo li ntawd xwb, zoo li nyuj qov xwb nws yom. Tus niag ntawd puas tas, ub zaum thaum koj tuaj txog mas nws khav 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 tias nws mam txawj hu li no. Xam haj tsam nws zoo nws mus lawm, nws tseem nyob ntev ntau hu ntau, wb twb ntuav ntuav mov lawm, hu ntau wb ntuav ntshav tuag xwb. Tseem hu ntau xwb ntshe wb ces kawg tuag xwb.